Fethu ukuba uhleli nje phansi usibani mjida sifana doda yokubila kwebunzi nqula baphansi xa ngahlangani vele usukume kulomthunzi uzala isitasi uyeka abangani fuyo mayizala amakhani koma mazali Molweni babukeli bethu kwakhona ndim ke akhona ntamna niyandazi mozi niphuma phakathi lamhlaba secufe baba ke siduko niyandazi ndikumamqoqo umazikhali umatiyeke umageorge ubutora bentonga andiyam ndodwa ke namhlanje ke ndihamba nendwendwe lethu ke lingumculi elizawuthi lisicacisele ngemvelaphi yalo lo mculo maniziphose kuwintamo kwana njalo mazikhali manibulise ku-South Africa yonke igama lami ndinguzukile mina andizuzibonga ke njengelahlobo likaMasikhandi mina ndinguJojo kaBhiyo kaButsolo bentonga kagaga kamyolelo kumqoqo lona kwaNombanjani lali Cendane njengoba niyazi ke abaninzi we-Undertaker lona Undertaker SA kwabamaziyo eJoe Slogan Medal Team mawuthanda babukeli bethu nizivile nano Jojo nabo bayathetha ke kwana njalo ndifuna sixelele ke obhuti wethu ukuba usuka phi uphuma phi kwaye ithini imvelaphi yomculo wakhe ucula uphi umculo okay njengoba bese ngijilo ke nandiphuma kuCendane kodwa ke ngokwasemculweni bengingayazi futhi ba ngokwasekhaya njengoba benjilo ngokwasemculweni ndingatsho ndithi ndiphuma producerwe igroup yabanqobi bezizwe igroup enkulu yabanqobi bezizwe producerleyo eyenziwe nguSound Mind kwakunye noBaphushe nabo ke bayaziwa kakhulu kwicala umculo waMasikhandi so ke eligama kaUndertaker lisuka phi okay masiqale phambili uUndertaker ndibizwe ngayo njengoba mosi umculo most of the time uyafumanisa ba umculo wethu kaMasikhandi siqala esikhwenkweni sisengamakhwenkwe so ngikhuleni umculi kaMasikhandi ndidlalela isiginci amakhwenkwe olukayo sidlala nje nasekudlaleni ke nje in fact so ngoku ndabizwa ngeligama likaUndertaker kwaphaya ekukhuleni so ndabizwa ngoUndertaker ndisemncinci ndathi ke xa ngena kwindima kaMasikhandi ndazixelela uba andizubaza itshintsha lento sendisaziwa ngayo kwenzela uba ibe lula ukufikela nakwabo bantu besebendazi nasekuspreading kwami ke njengoba ingoma yami igcwele iSouth Africa yonke ndingathanda ke ababukeli bethu ukuba thi mvandla ngalentsusa kaMasikhandi ba wayiqala ngophi umnyaka ekudlaleni ke ndingatsho ndithi kwi-amateur ekudlaleni ebuncincini mhlawumbi ndingatsho ndithi phaa kwiminyaka ephakathi ko-2004 2005 2006 kancinci kodwa ke ibiseyilela xesha loba ndihlukayo nayo ngo-2006 kwelaa hlobo lethu ke lesiXhosa lokukhulu and then ke ekuyeni ke ndibe kanti ndizocula umculo professionally ndizocula ngo-2020 ndaqala ngengoma eyayitrenda kakhulu ethi Sabawell yazi yamnandi le ngoma ingoma iSabawell yaqhubeka ke imnandi kakhulu nakuyo lo ngoma nandiproducer ngabanqobi bezizwe 2020 and then ke ndaqhubeka 2021 ndazoza ne-album ke ebichisa ngengavumi uyeka nangoku enengoma yeminyaka phaa eyaziwa kakhulu ethi Johannesburg la ngoma ithi Johannesburg bawungamazi into iculwa ndim uUndertaker okay emculweni Moses bakhona i-challenges zeziphi i-challenges ubuthe wafacana nazo koluhambo lwakho until 2024 challenges ninzi kakhulu emculweni uyakwazi novele nje ubone sokuthukwa ungayazi ukuthukelwani but ke ekugqibeleni xa uzaziba usebenzela abantu awuhambi interferisha nje kuzo zonke izinto siyathukwa ke nje unnecessary but vele nje usijonga sesithuka ungasibuyi phinde eyona challenge enkulu ke emculweni wethu kungafumani support yanele bayasupport abantu abalandeli you take nothing from that uyibulele kakhulu xa ungumuntu okwazi ukubulele ebantwini angikwazi ngesupport kakhulu guys i-challenge yona i-challenge enkulu zi-expectations zabantu balindele uba mhlawumbi uUndertaker ngakhupha i-album unyaka nonyaka kanti imeko zakho azikuvumi ngenxa yoba mhlawumbi unengxaki eza-financially and ke uzukhumbule thina ke bantwana bamaXhosa sizalwa eMpuma Koloni uba nekhaya lakowenu ofuneka ujongene nalo eMpuma Koloni ube nekhaya lakho ozanzele lona lofihla inhloko kuloo ndawo kuyo ube mhlawumbi ube ujongene nayo nemindeni
nje ukuqhubekela phambili. So akukwazeki bakube lula uba ungakhupha ingoma unyaka nonyaka, kodwa ke ayitsho loo nto ukuthi awunokwazi uyenza loo nto, because umculo wethu thina sizenzela ngokunokwethu, asina-recording companies, asina-sponsors, but silindile sivule izandla, futhi ke siyangayamkela loo nto uba ingaze yenzeke ngenye imini, kodwa ke ayivamanga ukwenzeka. Hopefully bamamela abo bantu ke bakwazi uba bangafaka isandla, basixhase. Idayari yam I think into enginganazi ingoma ezibaka 100 endingekazenzi qha ngenxa ke yoba ngelishwa amandla ke asemalini. So ngamanye amaxesha imali ke ingakwazi uba iyenze yonke into ezisifumanayo kwindawo esiphangela kuzo. So andiyazi noba mhlawumbi noba ndizenayo yonke. Ayifakele obukeli bethu nangona nizivele nani xa ukwaziyo ufaka isandla nawe unganceda apho ukwazi khona. Njengokuba ucula, ingaba bakhona na abantu ongathanda ubaveza abaye bathi bakuncedisa mhlambi abantu osebenza nabo? Ngokwasemculweni Hashem, I was welcomed by inansika abanqobi bezizwe. Daba approacha uba madoda ndiyabawela uba ndingene endimeni. So bavele bavula izandla nje bandincedisa nje ngenhliziyo zabo ezikhululekileyo. So kwicala umculo bayancedisa kakhulu. Bakhona ke manje abantu shem abaye basincedise kwezinye izinto ke abakwazi ukufikela kuzo. Umzekelo i-award winner ke lenthetha nayo Undertaker ke layo win i-award eJoburg, if nisakhumbula unyaka ophelileyo, best isiXhosa. Yeah, so dawina kwi-best isiXhosa nangokuqala ibona la tsika la award. Ndiyavuya black guys kakhulu because anyway ayondilula uba ungawini i-award, yabo. Ayondilula, kufuneka usupportiwe. So abantu bayandisupporta mina, ngifuna uxoka njengokuzimela kwabo. So kwicala uba abantu bandincedisa, even uNongoma wamokoleka bamtshawe unaso isandla kakhulu ekuncediseni kule album bendiyenzile ithi Andimazi Ubaba, esisihloko se-album. So kwicala umculo bayancedisa, icala abantu ungisupport even nangoku nalapho kule event size kuyo apha eMalahleni, abantu bazile okondifonela apha endlini, Undertaker uyeza nyani, Undertaker kuyanceda this and that, but ekugqibeleni abantu bayawamkela umsebenzi wethu futhi basazimisela ukusiphusha, abanako ukusiphusha. Zikhona ke ngoku izinto ekufuneka esingazilindela nayo emculweni wakho, mhlawumbe izinto ezinjenge-album ezizayo okanye esezikhona usozikhuphile? Kwicala lokwenza umculo, ezinye ingoma zide ziziphutshurukele nje ngendlela zazo, yabo. Umzekelo ikhona ingoma ndiyaziyo uba ijonga ngamehlo abomvu ethi Gqabadulo. Yaphuncuka loo ngoma, ndandingafuni iye ezifonini zabantu, but unfortunately uthi xa uhleli nabantu mhlawumbi uthi xa udlale nengoma oqondayo uba izoba kwi-album, kanti ukhona umntu ovidiyorayizileyo ayibe ishiyeke iphuma yatrenda kakhulu ingoma ethi Gqabadulo, imnandi. Nezinye mazikhona ezinye ezimane ziphuncuke qha ke ndibanqanda abantu bangazidlala okanye bangazisi ngaphambili, because iba ngazi ke ingoma xa seyifikile ezindlebeni zabantu iseyiphuma, yabo. So loo nto iye ikubethe ke ikwenzele ipressure futhi. Umzekelo ikhona iba ndinganithembisa, ikhona ingoma endizoyenza inyanga ezayo. Qha ke andikholwa ukuzipressure ngedate, ndithi ngedate ethile izawuphuma naleyo yoba bendizakwenza loo ngoma bendingafuni uyazisa, kodwa I think ngo-August ikhona i-single track endizawuyenza abantu khe baphefumle kuyo, bakhe bamamele nje uba le flavor yakho Undertaker inomohluko isasekhona, futhi mna ndiyayithanda shem la flavor ndiyenzayo, ngifuna uxoka. Apha South Africa yazi sinengxaki ne, most of i-artists ezininzi ziyathanda uxabana zodwa. Ke ngokwenu ungaxhoba ngelithini na, because most of i-artists ziyathanda mhlawumbi uxabana ngengoma, ufumaniseke uba i-artist ethile ikhuphe ingoma ngaphandle kwemvume yakho, wena ungaxhoba ngelithini na? Kwelam icala mna ndingumntu ongathandi umnqalo umntu. Ndingu-Undertaker
oyamkelayo any situation. Ungangumculi ube nengxaki nami ngelinye ixesha, but mina unfortunately andizoba nangxaki nawe indlela endidalwe ngayo. Kunzima man ungavani nami in such a way that ndiyakwamkela ungavani komuntu nomnye umuntu njengoba iyinto engiqhelekile, kodwa kwelami icala andifani ndibe nayo ingxaki nomuntu, yabo. Anditsho uba ndi-perfect, ndingumuntu okhe aphazamiseke but ndiyadlulisa. So if umuntu mhlawumbi in case angahamba yokwenza ingoma yami, andinoba nangxaki man, funa uxoxa, andinoba nangxaki because utsho ukuthi lo muntu akanazo ideas, so uncedwa ndim. So ndingumuntu o-willing noyivula inhliziyo uba ndingamnceda omnye umuntu. Banga uba umsebenzi wami awenze, andinoba nangxaki man, zokwenza omnye umsebenzi because bese nditshilo nathi idayari yami igcwele and iyanditshisa kwamna. Ndike ndizihlele nje ndizibone ndiyavideorayiza ke phaa endlini, bungayiboni ifowuni yami ininzi lo ngayibona, ndibone sendivideorayiziwe. Ndiyabawela unazisa isihloko sala ngoma izayo, yazi ngilinde manje. Okay, njengoba ke ngoku abaculi abafani ne bakhona abaculi mhlawumbe umuntu ingoma ayicinge okanye mhlawumbe ize ngokwephupha okanye mhlawumbe uyibhala kuba ikhona into eyenzekileyo. So wena ungumuntu onjani phaa kwezana? Yenye challenge leyo. Ndike ndilale ndiphuphe kusitsho ingoma ngengxesha ndingayazi la ngoma besitsho, uyayibona. Ndiphele mhlawumbi ndilahleka ngoba mhlawumbi ndiye ndangaphinde ndiyicule ndiyirecord. Ingoma ihlala ikhona, mhlawumbe ndingayenza ingoma umzekelo ba benditshilo kuwe uqala kwami emculweni benze nengoma ethi Sabawela, ingoma nje out of the blue, into ibisemilonyeni yabantu ngela xesha, Sabawela. So ngoba ungangena ku TikTok, YouTube naphi uzoyibona into edibanise na Sabawela. So ingoma into ehlala ikhona, ungacula ngomuntu nje enze into efani ezokwenza ucala umdle ebantwini. Thina sisebenza most of the time iyathanda uba ibe ne-emotion emsebenzini. So it's either yebhlungu or emnandi, whatever case it might be, but ekugqibeleni ingoma into oyithatha ingekho uyenze ibe khona. So ingoma into engenzeka nangoku, ndingavele ndithathe isiginci ndidlale ingoma endingayazi nami ide ibe ingoma futhi ifumaniseke, because kwa ingoma ethi Sabawela yaqala nje ndizidlalela, so ndabuya ndayidibanisa njengezinye ke. Umzekelo uba ungaziqwalasele i-hit song yami ethi Johannesburg, la ngoma ingoma eyayikhona kudala eyaziwayo ngabantu basekhaya ngabantu bakuthi, and ayongoma i-basically kwihlobo elithile, buyashinga buyasina ukhona pha, buyatyityimba ukhona pha. Ingoma nje ekwazi ukucapture i-different types zabantu ngokuxhensa, ngokuvuya, ngokonwaba. Bungaziqwalasele la ngoma yayikhona, otatomkhulu bam abapha ekhayeni bathi kwedini wawuyithatha phi le ngoma. Ndithi mna ingoma iyawela kwi-generation to generation, so ke ngoku mna ndazoyifaka izispices zami, yabo, and ke ndiyazifaka izispices ndayenza yaba mnandi. So it's about uba ukwazi nje ukuhlanganisa into engakhange ibekho yenze ibe into ekhoyo. Ndinomakoti omncane, yabo. So inazo nendlela ezisuswe ngazo into ezithile phaya, ezaziwayo phaya, ezazikhona kulaa ngoma, kodwa zaphethwa nje ngendlela ezokuthi ikwazi yomanyelwa emisakazweni, eTVini, njengoba nani-ke nindifota ngoku nilungisele uba ikwazi ebantwini. Hayi, siyabulela kakhulu. Abantwana apha phandle ne bakhona abantwana abawushela uculo umaskandi, but because of unforeseen circumstances, i-challenges abantwana bathi badibane nazo, ungacebisa ngelithini phaa kubo? Mhlawumbe ukhona umntana onothabe nomdla amamele nayo athi akwazi uziphakamela ngose abone wena ngemvelaphi yakho kamaskandi, then ke ngokwenu ungamcebisa ngelithini na? Mna ndingamcebisa ngoba umntana osafuna ungena ingakumbi kweli cala kamaskandi, hayi ziyakhala ke apha,
akudlalwa apha uyakwazi uxelwa straight kuba uyabhimba and uyabhimba kuthiwa uyabhimba akuthiwa hayi awuculi kamnandi hayi akuthiwa uculi kamnandi kuthiwa ayikho le nto yenzayo uxele kuwe straight so kufuneke ube kanti ustrong mentally qala number 2 ungazi emculweni ngamaskandi ngoba ucinga ufana uba uzokwenza imali yazi uba uze apha ngepassion uzazi uba futhi imali uzoyenza kwenye indawo bayenzekile le isenokwenzeka but ungazi nge-expectations zoba uzokwenza imali and xana imali ungayenzi ungabheniki yabo noba sowuye wakwazi ungena emculweni wabe nakanti unako ukuyenza imali nazo kwenzela umzekelo ngabantu abakhulu abebesemculweni bahlala bekhala andizoba mention but abantu bahlala bekhala bafa bekhala ngemali because umzekelo masithi ndikumaskandi ngoku mhlawumbi enyakeni ndifumana ii-gigs ezi-2 if bendidependa ekubeni uba yonke into endizoyenza ndizayenza ngomculo kamaskandi just imagine masithi ii-gig ezi-2 and kazigesele nje noba yeyiphi na i-amount ewucinga fana uba inoba ndingayifumana for i-event but for uba indigqina unyaka wonke ndikwazi ubhatala amatyala ndikwazi ubhatala ndikutyiwe endlini ndinefemeli nabantwana so do you believe uba bendinokwazi udispenda umzekelo kwi-event ezimbini for uba ndikwazi uqhubeka no-life no in a year akwazi so sukuthi xana mhlawumbi ukwezo singqingi kuzo yingcebiso yam ke kubantu abazibona ngomso benako uba bazocula uchume uthi ndiyaresigna mna ngoku nxa abantu beqhwabela izandla no abantu bazokuqhwabela izandla bekuwishela very well but wena sukuchuma ungekayiboni uba le nto iqhuba kangakanani yabo so ingcebiso endingayitsho kubo and mna ndingabacebisa mna abantu uba esikolweni bangathi kuba usenoba ube popular ngokwakumaskandi or emculweni nje in general but isikolo sosiyeka ndikhuthaza kakhulu into yesikolo nami isikolo ndizophindela kuso ndawuthi nanditshile okay siyabona mos ngoku inantsika izinga likamaskandi linyukile most of amaskandi sedume kakhulu and officially nolutsha luyawuthanda ngokumaskandi ingaba nini abaculi bakamaskandi nenze njani uze kanti umaskandi abe kanti kwenzinga akulo ngoku bubu creative kuthi mna ifunzo ibeka nje uthi ukuthi i-strategies esizenzileyo ziyasebenza sikwazile ukusebenza kwiminyaka embalwa edluleyo buyaqaphela emva kwe-covid khange kube lula ke thina ngesiqale pha kwi-covid ubulula besingabunzima asinawuthi sibazi kakhulu siqale kunzima because nge-COVID-19 there was no events but sakwazi uba sizixelele uba soqala umculo kamaskandi futhi uzophumelela so i-social media iyasinceda ukudlalwa ereyidweni hayi ke guys idlalwa ingoma yakho ereyidweni nani ndiyayazi ukudlalwa ereyidweni kuyakunceda ukukhula kwabantu besubscriber bakufollowe kwi-groups kwi-page nakwezinye izinto so zizinto ezincedayo ezo because ubukhulu becala abantu bahlala besezifowunini and there's one thing about abantu ndiyafuna ukuthi banabo ubulazy abathanda igqitha ufunda bayathanda ubuka ividiyo so eza videos sizenzayo umuntu aqale nedatha okanye kwi-Wi-Fi akrobe pha xa esithi nangu Undertaker ikhona nenzika aqhubeke amamela ba uthini Undertaker so okwakumane si-announce zami thina ke mhlawumbe singalazy singama-artist but ezanto ziyancedisana noba abantu uyangcola wena Thembani bakwenza le nto itrinye okoko so ziyancedisana noba abantu bakwazi babafikelele kwi-event esizenzayo batsho bazimona ngathi umzekelo nani nandazi nge-social media so iyancedisa kakhulu ndingavele nditsho umukhanganyile ke kule ncoko yethu uba ubuye nayo i-award imbasa ingabe wawuyifumene ngeyiphi ngoma benditshilo kanti imbasa i-award inenkwenkwezi ndayifumana ngengoma ethi Johannesburg ndayiwina eJohannesburg ngengoma ethi Johannesburg so ndiyayivuyela kakhulu mani into endayenzelwa ngabantu andiyazi uba ndingababulela kanjani kwakunayo ke ne-celebration nto
eyayenziwe emva kwayo bangamkhuphula bawuta Roger wafaka isandla kakhulu kwakho inyama phaye wavela wayithenga nje ngokwakhe yonke inyama abantu bayitya bohlulakala so wish nani khona guys kwakumnandi kakhulu. Zonke ukujeme ungumbi kaMaskandi ngathanda ababukeli bethu bafake esiphi isandla na mhlawumbe umuntu anganawo umdla wocela uncedisa. Umuntu ongancedisa mna to me ba umuntu angazama uba ancedise xa kufuneka ndenze i-album or xa kufuneka ndenze lo single track or ezo ngoma ntathu ndingayivela kakhulu ndihlale ndivula isandla nje umuntu angakwazi apha angakwazi uncedisa khona umzekelo ngamanye amaxesha sikhe sixake singakwazi ukwenza ii-events ngenxa yofumana ii-venues kuninzi manje kuMaskandi iyakwazi uba uyifumane ikwazi uyibhukha i-studio for uyodlala but ininzi into efuneke uyibhukhile pha umzekelo funeke ngamanye amaxesha ukwazi uba abantu be-bass guitar zininzi into ezenziwa kuMaskandi but ke xa sele i-product ikhona abantu abayazi uba bekunjani ekubeni uba makudeske kuzofikela kule level yabo so it's about booking yonke into so kunzima bandiyithethe inyani kunzima ukucula ungenamali but kungcono ukucula ungenamali umsebenzi wena wenzeke ubone uba nawe uba ngenye imini eliphupha lizofezeka ikhona ingoma endiyicula phana no-Soundmind lo wabanqobi bezizwe ethi amaphupha yafezeka lo mkhuleko yaphendulwa mama. Yes. Abanqobi bezizwe usebenze njani nabo? Kamnandi kakhulu bandifeaturesha kwingoma I think 3 or 4 zimnandi umlilo falangile bekho kubaba bekezela ithina enye zizi lo majidi inkuleko inkuleko lamadoda a creative esigincini ecomposeni backings like full house nje akho ngekhoba buhamba nabanqobi bezizwe hayi awahambanga kakubi ufuna uyazi ba usezintweni man bagudishe man ufuna uxoxa nasekuculeni angeke kubadelele igroup enkulu leyana ikhulayo futhi ekubonakalayo ba is relaxela man yenza into yayo ngendlela yayo and futhi ndithanda nento ba ungafika wena uba pressure uthini hayi abana pressure abapolice benza into yabo ngendlela yabo and they give quality I trust them. Yeah. Ukalibethu siyathi isiciko ke kuMaskandi saphinde sibuye kwakhona sathi tsixada. Ukalibethu siphinde sabuya kwakhona inkosi. Kwazi album zakho ne? Ikoni. Ha? I-one album. I-one. Oh, sorry. Le album yakho nje vithi isihloko sayo andimazi baba. Of course ikhona into behind the scene. So ababukeli bethu bangathanda uyazi. I-album ithi andimazi baba. Lo ngoma bendikhule ndiyidlala nayo ndandiyicula ndive kubuhlungu ngokundandiyenza eJoburg kwakunzima ndandi-emotional ukuyidlalela ndifuna uxoxa laa ngoma ingoma endiyidedicatele utata wam ondikhule ngaphandleni kwakhe owasweleka ngonyaka othile ndina 2 years so ukusweleka kwakhe ndakhula ke ndikhulela apha elizweni ngendlela yoba uzokhuliswa kulo mama uphinde ubuye uze kowenu mhlambe ebudaleni into ezinjalo nje utata wam ke onconywa kakhulu ngoba wayengumuntu wabantu wayethanda kakhulu into entle xa usiva man nabanye abantu bethetha ngaye ubomba I so wish ba bengaze ndimbone lo muntu kuthethwa ngaye because kuyabonakala ba njengoba abantu benqabile nje abantu abenza izinto ezinhle ebantwini but yena wayengomnye wabo so iyathatha kakhulu lo ngoma benikade ndisithi noba mhlambi yadlala nje ikhona lento but ke ayina lo ngoma senikwazi noyiperforma ngoku
ayibikho laa nto and futhi ke mandive nditsho ndithi nje ndazixelela uba mandiyenze laa ngoma negeneration yezayo iyazi uba lo mntu wayekhona and wayephilisana nabantu kakuhle kakhulu kuthiwa wayenobubele kakhulu tata mandifuna uxoka xa ndisiva ngomama ke njengoba esaphila umama wayezimisela bengaske ingathi angasikhulisa kakuhle but ke intombi yakwaJola yakwazi usiqhuba up until ngoku sinabethe abantwana ngoku anawuze ndithi ndiyindoda engaka ngoku ndithi andimazi ubaba wami ndim ngoku so le ngoma ke iye ikhuthaze naye nomnye umuntu igeneration esikuyo ngoku ikhula ngaphandle kwabazali it's either umntana utata wakhe zangaziveze kuye wavela wabaleka omnye kuyakwazeka uba ukhona qha uthwele umnqwazi ngesixhosa ke kuthiwe umuntu ufethwele umnqwazi utsho ukuthi ukhona but aka-appearishi ebomini bomntu akayincedisi ngokukhula komntu okanye ngokuncedisa nje kwezo nto zithile so laa ngoma ke ndithe apha ekuyidlaleni apha ezindaweni ndafumaniseka uba i-athatsha abantu abaninzi ayiyo le nto yam yosoyelwa ngutata seyiphilisa nabanye abantu ngendlela yokuthi nomnye umntu akamazi utata wakhe omnye amazi but kuyafana nokuthi akamazi ngoba akanamsebenzi empilweni yakhe kodwa ke yawuvela xa uthi uyigraduate ya so into kababi lapho phambi koba sisongeke ungathanda ababukeli bethu bangakufumana phi? Okay, Undertaker SA. Le nto ithi Undertaker SA ngizama ukwehlula uba ikho laa ndoda ifiti ilwayo ithanda uvela xa kusetshwa mna uyabo le wrestling. So mna ndiyile ndoda ilwa ngengoma Undertaker SA ku-Facebook Undertaker SA ku-TikTok kaniyokhulisa i-account zam guys follow phaya nibukele nje umsebenzi wami osendiwenzile zininzi indawo sendizihambile guys sendizama uyityutyha yonke eSouth Africa ngengoma andinawuqhuba personal page yam mandinise phaa ku-Undertaker SA Facebook nilandele phaya nindikhuthaze guys ndinto othanda umantyontyelo yho ndabona kandiperform so bekhe ndahamba ii-event ezinkulu mani benizibonile Mangcizele Mother of All Do Conflict yeah so ndiyazama uphusha kangangoko nabo so cela mani nilandele phaa nifollowe phaa nincedise ndikhuthazeke ndingumntu okhuthazekayo ke nangaphandle kokukhuthazwa but ndikhuthazeni yeah so Undertaker SA ubukhulu becala nobungena phi Undertaker SA nobungena ku-Facebook TikTok zonke nje Undertaker SA babukeli bethu njengoba benizibonele nami ndimfumeneke umalume wami ke onguzikhali nakanjalo babukeli bethu cani ngalibali kusubscribe channel yethu phambi koba ubukele danko